Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Felis djaluna i ku Dios por bendishoná bo. Tin un Dios riba nos kabes i e Dios ei ta mira tur kos. Awe nos ta na djaluna promé di yüni 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Lus i Skuridat. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta yama bo danki i nos ta gradisí bo pa un luna nobo. Danki Señor pa bo protekshon, danki pa bo amor, danki pa bo kuido. Nos ke pidi bo Señor pa bo sigui bai nos dilanti, guia nos den tur kos, sea nos lus den e mundu di skuridat aki. Papia ku nos hoy meinta i duna nos lus atraves di bo palabra den e nòmber di Hesus. Amen. Nos vèrsikulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Juan kapítulo ocho vèrsikulo diesdos. E ora ei, Hesus a bolbe papia ku nan, bisando, Ami ta e lus di mundu. Esun ku sigui mi lo no kana den skuridat, ma lo e tin e lus di bida. Promé ku e siman di kreashon, planeta Tera tabata un kurpa selestial dòf rondoná ku skuridat. Dios a krea lus riba e promé dia. Despues, riba e di kuater dia, el a hasi ku nos planeta a drenta e siklo di e sistema solar i lus di solo a penetrá den e superfisio di tera. Anochi i dia, skuridat i lus, kada bintikuater ora. Di e manera aki, e imágen kontrali lus, skuridat, a bira un di e figuranan mas emblemátiko di simbologia bíbliko. Lus ta simbolisá bon, skuridat ta simbolisá maldat. Lus ta simbolisá grasia divino, skuridat ta simbolisá piká. Lus ta simbolisá salbashon, skuridat ta simbolisá destrukshon. Lus ta simbolisá bida, skuridat ta simbolisá morto. Un mainta radiante nos mundu tabata kubrí den skuridat promé ku serada di anochi a yega. Tabata manera un gran eklipse, e lus a bai meimei di dia i skuridat a sker e bida di e planeta aki habri. Animalnan a bira salbahe, sernan humano a bira sombranan sinister buskando maske ta un tiki lus, kamponan di trigu a yena ku yerba shimaron, e lamannan a bira hundu, misterioso, serunan a bira steil, riunan torensial a inundá e kostanan, hasiendo tur kos inresistibel. Skuridat a yega na bista di sernan humano ku a bira sombrio i yen di miedu i tabata tin sombra den nan kurason ku a bira mes duru ku piedra. Tabata tin skuridat den nan komprondementu, strobando nan di pensa sanamente. Tabata tin skuridat den nan konsenshi ku a kambia Dios su bèrdat den falsedat. E presioso hogar kreá pa e Tata Selestial a bira un kueba sin lus. Sernan humano a bira prizoneronan bentá te den fondo di abismo, i einan malesa, violensia, engaño, temor, envidia, bisio, pashon i homicidio a tuma luga. Pero meimei di e skuridat sombrio ei, e lus a paresé. Pasobra Dios, kende a bisa den e buki di Dos Korintionan kuater, versíkulo seis, Lus lo resplandesé for di skuridat, ta esun ku a resplandesé den nos kurason pa duna e lus di konosementu di e gloria di Dios den kara di Kristu. Hesus, e lus a baha den e kueba aki manera kualke otro prizonero i a ilumin'é, i e tabata e lus. di mundu, e solo di hustisia, e bida kual tabata e lus di hende, e berdadero lus ku ta duna lus na kada un ku bini den e mundu aki. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, i awor nos ta yunan di lus, e lus di mundu. Hasi bida di otronan briante awe. Reflehá Hesus. Laga nos resa. Tata, awe meinta nos ta yama bo danki. Danki pa e bunita ilustrashon aki di lus. Apesar di asina tantu skuridat den e mundu aki, bo a trese lus, bida den nos. Danki, Señor. Yuda nos pa nos por iluminá otronan awe i reflehá bo lus den nos bida. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a deseá bo un dushi dia. Hesus ta e lus di mundu. Esun ku sigui Hesus lo no kana den skuridat mas. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.